Molen atau tangki, truk tangki. Cepet dong. Yang mana nak? Mana? Awas kau jatuh, yang mana? Colok ke di atas. Awas jatuh. Coba lagi tuh yang hijau mah. Mau ke itu kah? Kami sini. Awas kau pecah. Itu ada truk molen. Ini? Yang ini? Awas kau nanti mau kebeli molen. Ini ambil ini. Alfi. Tunggu Bing, lihat Bing sana. Awas kau minta molen na itu yang ambil. Itu Mina. Alfi. Yang itu bisa aja. Jangan kalau minta molen na. 90. Timbar. Di mana dibayar Kak? Di mana, Bu? Oh, di kita. Mau ini? Ya. Apa lagi? Ini di satu. Berapa dikasih? 90. Siapa nama tak? Evi. Epi. Iya. Ih, mana minum? Tidak ada molen-molen yang besar-besar dia. Itu yang kecil. Biar kaos kau minta molen lagi. Molen aja cari. Sini Bu, nanti nak panggil ya. Oh, ditunggu. Iya, tunggu nak panggil nanti. Oh. Ini bagus mana? Iya. Tunggu dulu nak nanti dipanggil. Banyak ini semua koleksi. Kakak video kan semuanya. Di situ ke foto sini. Kami. Nama video terus. Buka taruh di YouTube pun. Di situ kering. Sudah nih. Ini Kota. situ kok. Tunggu dulu dipanggil. Kita mau di situ dulu. Ke belakang iki. Alfi sini dibayar nak.
Iya. Bayar ke tangan kanan. Tangan kanan. Mana tangan kananmu? Bayar, iya, tangan kanan. Kasih kak email, kirim lewat email. Ambil kembaliannya, Alfi. Alfi. Kembaliannya, nak. Bisa lah, muka video ko. Makasih. Ini. Taruh di sana, ambil di sana. Sini. Ambil itu. Oh. Makasih. Keluar, nak. Ya pilih orange, yes. Begitu dilebay. Nih, tunggu dulu ya. Bilang ke halo guys, sekarang ada mainanku. Ini, sini Bang Alfi. Kasih lihat dulu mainanmu. Bilang ke guys, saya punya mainan. Waktu sini lah mana lebay yang begitu. Sudah Itu sih itu mau ke. Pakai mini, kasih tenteng, kasih duduk. Sweatermu, sweatermu. Sweatermu Alfi, panas kepalamu nanti. Iya, Om. sudah nih. Pakai sweater, buka panas sweatermu. Oh guys, sudah ada nih guys. Oh, bagaimana perasaanmu? Senang? Sudah nih, mau